Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗнче ырӑ сӑмахсемпе асӑнма тивӗҫ ҫынсен шутӗнче арҫынсем те пур. Пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ҫуралнӑ. Ун ячӗпе Шупашкар хулинче пӗлтӗр уҫнӑ кадет корпусӗ хисепленет. Улатӑр районӗнче кун ҫути курнӑ ентеш Александр Васильевич Кочетов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Совет Союзӗн Геройӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшманпа харсӑр ҫапӑҫса паттӑра тухнӑ. 40 ытла самолет ҫапса ӳкернӗ летчик 7 ютпа 120 хут тытӑҫӑва кӗнӗ, 488 вӗҫев ирттернӗ.